Aw, d acu-t wagi? D acebbub? Fiḥel, fiḥel ad tɛerḍeḍ ad tsellkeḍ iman-ik. Ẓriɣ acuɣer i d-tusiḍ ɣer da, ur k-ugadeɣ ara. Yah. Wansi-k? Acu i k-id-yewwin ɣur-i? Ah. Wansi-k? Acu i k-id-yewwin ɣur-i? Ur ẓriɣ ara anta-kem. Ur ẓriɣ ara acu i yi-d-yewwin armi d ɣur-m. Meɛna bɣiɣ ad am-d-iniɣ azul. Amek tettiliḍ? Nekk d Ǧaɛfar. Amek ihi? Ad yili imekli? Oh, anwa nniḍen i yessnen amkan-agi deg i ffreɣ? Ǧaɛfar. S ttawil kan a tamelḥant. Ini-d. Hatah. Xaqeɣ cwiya, ffɣeɣ-d ad keyyfeɣ igiṛṛu, walaɣ-d axxam-agi-inem. Ah, anda-t? Anda-t upaki-nni n ddexxan? Ffreɣ-t. Ffreɣ-t anda ur t-id-tettafeḍ ara. Iban kan di teqbuct-inna.